Para rabu sè padâ molja, orèng manabi la ampon akaluwarga, orèng manabi la ampon akabin, orèng manabi la ampon aghâdhuwân rajhi otabâ raka, maka orèng ghellâ' aghâdhuwân hak bân kawâjibhân sè kodhu èpennowè. Sè lakè' mennowè kawâjibhânna dâ' ka sè binè'. Muhammad Yasin aghâdhuwân kawâjibhân sè kodhu èpennowè dâ' ka sè binè'. Sè binè' jhughân sabhâligghâ andi' kawâjibhân sè kodhu èlakonè dâ' ka sè lakè'. Para rabu sè padâ molja, ponapa hak bân kawâjibhânna antara orèng lakè' bân orèng binè' sè la ampon èikat sareng ajunan Allah kalabân dhâbuwân mitsaqan ghalidha, jhânjhi sè kowat, sè sekken talè bân ikadhân akdun nikah sè ta' bisa èpèsa kacowalè kalabân kalimatut talak, èsambhung kalabân kalimatillah an-nikah, akhadtumuhunna bi kalimatillah, wastahlaltum furujahunna bi kalimatillah. Dhâddhi, dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahwa orèng lakè' ka'dinto ngala' orèng binè' kalabân kalèma Allah Subhanahu wa Ta'ala, èngghi ka'dinto kalabân kalimatun nikah, bân ta' bisa pegghâ' kacowalè kalabân talak. Maka saamponna orèng akaluwarga, arajhi otabâ alakè, andi' kawâjibhân bân hak palèng bhunten bâdâ pa'-empa'. Sè partama, orèng lakè' kodhu malaè, kodhu marènta dâ' ka sè binè' tentang bhârâng sè èridhonè dhinèng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Marènta asolat, marènta azakat, marènta ngabhâktè dâ' ka ajunan Allah, mon ta' abhâjâng, èsoro abhâjâng, mon parlo sè binè' ka'dinto ètaosiyai, èparèngè onèng, èpangajhi, dâ' remma mon ta' abhâjâng, dâ' remma mon ta' ibadah, dâ' remma mon ta' ngalakonè kata'adhân dâ' ka ajunan Allah, èbâlâi sè binè' kadhi ponapa carana ibadah dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna kalabân ibadah dâ' ka Allah, maka kaluwargana dhâddhi kaluwarga sè barokah. Sadhâjâ kalakowan mon asandhing abhâreng kalabân ibadah, maka dhâddhi barokah. Alako adhâghâng èbhârengngè kalabân ibadah dâ' ka Allah, maka dhâghângnga dhâddhi barokah saè, walaupun sakonè' ollèna, tapè lako sè èkaollè dâri sandhinganna abâ' kalabân ibadah dâ' ka ajunan Allah dhâddhi barokah. Akaluwarga jhughân dhâddhi barokah mon èsandhingngaghi kalabân ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Manabi orèng lakè' la ampon marènta sè saè dâ' ka orèng binè', maka orèng binè' wajib ta'at, wajib atoro'. Mèlana Kanjeng Nabi adhâbu, "Lau kuntu amuran ahadan." Mon sèngko' marènta dâ' ka orèng, "Lau kuntu amuran," mon sèngko' marènta onto' asojud dâ' ka orèng laèn, "la amartu imra'atan an tasjuda li zaujiha." Yaktèna sèngko' marènta dâ' ka orèng-orèng binè' onto' asojud dâ' ka orèng lakè' sabâgâi buktè bhâktèna orèng binè' dâ' ka orèng lakè'. Sèngko' ta' kèra marènta para sahabat onto' asojud dâ' sèngko', tapè justru sèngko' marènta dâ' ka orèng binè' onto' asojud dâ' ka orèng lakè' sabâgâi buktè bahwa orèng binè' andi' kata'adhân dâ' ka orèng lakè', tapè asojud dâ' ka padâ makhlukka ta' ollè. Ka'dinto nandhâ'aghi betapa agungnga, betapa tèngghina kata'adhânna orèng binè' dâ' ka orèng lakè'. Salama parèntana orèng lakè' ta' nyèmpang dâri syarè'at bân aturan ajunan Allah, maka orèng binè' ka'dinto kodhu atoro' dâ' ka orèng lakè'. Sè nomer duwâ', orèng lakè' andi' kawâjibhân onto' majâr mas kabin, onto' anafkaè, onto' abâlânjhâi Maka orèng binè' manabi la ampon èbâjâr, manabi la ampon èbâlânjhâi, manabi la ampon ènafkaè, kawâjibhânna orèng binè' taslimu nafsiha. Èngghi ka'dinto aberri' sadhâjâ ponapa sè èkaandi' neng bâdânna orèng binè', èparèngaghin, èpassra'aghin dâ' ka sè lakè'. Sè lakè' ngajhâk apolong tèdung, sè lakè' ngajhâk maso' dâ' kamar, orèng binè' ta' ollè nolak. Bahkan dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Seandainya orèng lakè' teppa'na nompa' onta pas ngajhâk dâ' sè binè', maka orèng binè' ta' ollè nolak dâ' ka ajhâghânna orèng lakè'." Nèka sakèng aghungnga bân rajâna, kadhi ponapa orèng binè' andi' kawâjibhân untuk taslimu nafsiha, massra'aghi, nyerra'aghi sadhâjâ sè bâdâ neng bâdânna orèng binè' dâ' ka orèng lakè'. Mèlana orèng lakè' èberri'in syahwat bân pangaterro dâ' ka orèng binè'. Orèng binè' jhughân èberri' syahwat bân pangaterro dâ' ka orèng lakè'. Neng orèng binè' èparèngè rahim sè dhâddhi bâddhâna ana'. Ka'dinto sadhâjâ dhâbuna Imam Al-Ghazali mènangka orèng aberri' tana, sabâ, aberri' bibit, aberri' buthok, terros dân kaulâ sareng ajunan pas ta' asaka', pas ta' namen. Kadhi ponapa dhukana Allah Subhanahu wa Ta'ala dâ' ka orèng lakè' manabi orèng binè' ka'dinto ta' èkapolong tèdung, manabi orèng binè' ta' èkancaè, ta' èbhârengngè kalabân saè. Dhâddhi orèng binè' èparèngè rahim, tojjhuwânna bân maksoddhâ malè èyessè'è sareng orèng lakè'. Malè èyessè'è sareng orèng lakè'. Mèlana, ibaratdhâ, mon dân kaulâ sareng ajunan èberri'i sabâ, èberri'i bibit, èberri'i buthok kabbhi, lengkap, pas ètorot sabâ ghellâ', dâ' remma ta' dhuka, ta' ghighirâ orèng sè andi' sabâ. Padâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèlana tojjhuwânna èngghi ka'dinto li ibqa'i jinsil insan. Allah matoron manossa dâ' ka bhumè, dân kaulâ sareng ajunan bân èberri'in syahwat pangaterro antara lakè' bân binè', rahim bâdâ neng binè', ka'dinto ma'lè makhluk jenis manossa ka'dinto terros ta' punah sampè' dina kiyamat. Karna Allah kèngèng terro kasokan dhunnya ka'dinto èkennengngè, èhonè sareng makhluk sè anyama manossa dân kaulâ sareng ajunan. Mèlana mon aghâdhuwân pottra, aghâdhuwân ana', anèyat kèng malè nyocoghi dâ' ponapa sè èkasokanè sareng ajunan Allah. Ponapa sè èkasokanè Allah? Allah kasokan bhumè bân dhunnya èkennengngè makhluk sè anyama manossa sampè' dina kiyamat. Maka aghâdhuwân pottra kalabân niyat ka'dinto èghânjhâr bân dhâddhi taqarrub dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salaèn jhughân cocok dâ' ka ponapa sè èkasokanè sareng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salaèn Allah akarep dhunnya èhonè kalabân makhluk sè anyama manossa, Kanjeng Nabi jhughân kasokan bân terro bângghâ dâ' kabânnya'an manossa, karna kalabân bânnya'an manossa lèbât parnikahan, ommaddhâ Kanjeng Nabi ghu'-agghu' dhâddhi ommat sè palèng bânnya'. Mubahin mukatsirun bikumul umama yaumal qiyamah. Tazawwajul waludal wadud, tanakahu tanasalu. Nyarè kalowarga sè bânnya' ana'. Tanakahu tanasalu, akabina akalowarga'a bâ'na, niscaya bâ'na andi' katoronan sè bânnya'. Mon andi' katoronan sè bânnya', fa inni mukatsirun bikumul umam, maka la ampon nyombhâng dâ' ka ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mon nyombhâng ommaddhâ Kanjeng Nabi, berarti la ampon mabhunga, mabângghâ kalbuna Kanjeng Nabi Muhammad ghu'-agghu' neng akhèrat. Ketika Kanjeng Nabi rè-sarèyan ommaddhâ, "Dhu, kemma yâ tang ommat, pola rowa yâ tang ommat," èatorraghi dâ' Kanjeng Nabi, "Bânnè, ka'dinto bânnè ommaddhâ ajunan, ya Rasulullah," ajhelling polè. Akhèr Kanjeng Nabi ngoladhin as-sawadul a'zam. As-sawadul a'zam. Ommat sè cè' bânnya'an, sakèng bânnya'an katon celleng. Bân èdhâbuwâghin ka'dinto ommaddhâ ajunan, ya Rasulullah. Kanjeng Nabi terro ghu'-agghu' ommaddhâ dhâddhi ommat terbanyak dibandingkan kalabân ommat-ommat sè laèn. Mèlana akabin, aghâdhuwân pottra, èniyadin mabânnya' ommaddhâ Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nèka sè nomer duwâ'. Sè nomer tello', orèng lakè' jhughân mu'asyarah, "Wa asyiruhunna bil ma'ruf." Ngancanèn dâ' ka orèng binè' kalabân saè, mu'asyarah bil ma'ruf, malaèn kalabân saè, ngapolong kalabân saè. Sapanèka jhughân orèng binè' andi' kawâjibhân onto' ngapolong, ambhârengngè, nyandhingè orèng lakè' jhughân kalabân saè. Jhâ' mareddhengngan dâ' sè lakè', paalos dhâbuna dâ' sè lakè', masenneng atana sè lakè', mabhunga kalbuna sè lakè'. Jhughân mon bâdâ sè lakè' adhândhân asoroy ngaca, angghuy nya'-ro'omma kalabân niyat mabhunga sè lakè'. Nèka tamaso' mu'asyarah bil ma'ruf. Sè lakè' jhughân jhâ' endâ' kala, kadhi ponapa sè lakè' tampil sebagai pemimpin sè bertanggung jawab è dâlem rumah tanggaèpon. Nèka sè nomer tello', sè lakè' ngancanè kalabân saè tor bhâghus, sè binè' jhughân ta' endâ' kala ngancanè bân ambhârengngè sè lakè' kalabân bhâghus. Sè nomer paempa', hak bân kawâjibhân sè lakè' ka'dinto wâjib aberri' tempat kennengngan dâ' ka sè binè'. Onto' napa? Onto' melindungin sè binè'. Èberri'i tempat bân kennengngan. Bân mon la èberri'i tempat bân kennengngan sè binè', kawâjibhânna sè binè' ta' ollè dâri tempat bân kennengngan sè èparèngaghi sareng sè lakè', kecuali èdhi otabâ ollè èdhi dâri sè lakè'. Maka èdhi dâri sè lakè' ka'dinto kodhu èkaollè sareng orèng binè' manabi orèng binè' kalowara dâri compo'na bân dâlemma. Nèka palèng bhunten kawâjibhân bân hak sè kodhu èpennowin sareng orèng lakè' bân orèng binè'. Dhâddhi andi' kawâjibhân sèng-masèng. Orèng lakè' wâjib malaèn, orèng binè' wâjib atoro'. Orèng lakè' wâjib abâlânjhâi, orèng binè' wâjib aberri' sadhâjâ ponapa sè bâdâ è bâdânna dâ' ka sè lakè'. Orèng lakè' wâjib ngancanè kalabân bhâghus, sabhâligghâ orèng binè' jhughân wâjib ngancanè kalabân bhâghus dâ' sè lakè'. Orèng lakè' wâjib aberri' tempat bân kennengngan, orèng binè' jhâ' war-kalowar mon tanpa èdhi dâri sè lakè'. Para rabu sè padâ molja, memang orèng lakè' ka'dinto sè èdhâbuwâghi è dâlem Al-Qur'an, "Qawwamuna 'alan nisa." Pamimpin è dâlem rumah tanggaèpon sè nonton dâ' ka jhâlân sè èridhonè dhinèng ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng lakè'. Karna segi akal, orèng lakè' ka'dinto è attassa orèng binè', jhughân secara jasmani kakowadhânna orèng lakè' è attassa jhughân orèng binè'. Bân èoladhin kadhi ponapa? Nabbhi lakè' kabbhi, utusan lakè' kabbhi. Nèka sè ta' èkaollè sareng orèng binè', bâdâ hal-hal sè kadhi ponapa orèng lakè' ngongkolè dâri orèng binè' bân orèng binè' ta' ngaandi' dâ' ka bhârâng sè èkaandi' sareng orèng lakè'. Conto polè, orèng lakè' ngimami Jum'adhân, orèng binè' ta' ollè ngimami Jum'adhân. Orèng lakè' ollè dhâddhi imam attas orèng binè', orèng binè' ta' ollè ngimami orèng lakè'. Orèng lakè' ollè abinè pa-empa', orèng binè' ta' ollè alakè, jhâ' kodhu pa-empa', duwâ' bhâi ta' ollè. Nèka ta' ollè orèng binè' pas nuntut engko' terro padâ bi' orèng lakè', mon orèng lakè' warisna duwâ', orèng binè' pas nuntut kodhu duwâ', ta' ollè. Andi' katantowan sè ta' ollè èobâ dâri ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapè bânnè berarti orèng binè' salalu bâdâ è bâbâna orèng lakè'. Conto, è dâlem ibadah bân amal saè. Mon orèng lakè' asholat, orèng binè' asholat jhughân ollè ghânjhârân. È dâlem ibadah, è dâlem kasaèan, Allah ta' adâ'-bidâ'âghi antara lakè' bân orèng binè'. Sè palèng utama è antarana dân kaulâ sareng ajunan èngghi ka'dinto sè palèng tako' dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Man 'amila shalihan min dzakarin aw untha wa huwa mu'minun, falanuhyiyannahu hayatan thayyibah." Sapa è antarana bâ'na kabbhi, orèng lakè' otabâ orèng binè', 'amila shalihan, sè ngamal bhâghus, sè alako bhâghus, sè asolat, sè ibadah, sè masemma' dâ' ka ajunan Allah, wa huwa mu'minun, amal saèna, amal bhâghussa èsarta'è kalabân kaimanan dâ' ka ajunan Allah bân ajunan Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bân sadhâjâ sè èbhâkta sareng Kanjeng Nabi Muhammad. Dhâddhi, wa huwa mu'minun, ay mu'minun billahi wa bi rasulihi wa bima jaa anhu. Bân sadhâjâ sè èbhâkta sareng Kanjeng Nabi Muhammad dhâri syarè'attèpon ajunan Allah, èparcajâni, èkaimanè, èsartaè kalabân amal saè bân amal bhâghus, maka ka'dinto orèng sè ngaollè kabhâghusân, kasaèyan è dhâlem odi' dhunnya sampè' dâ' akhèratta maso' sowarghâ èpon ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' adâ'-bidâ'âghi è dhâlem amal saè, è dhâlem amal bhâghus. Jhughân mèlana Kanjeng Nabi adhâbu, "Innaman nisa syaqa'iqur rijal." Orèng binè' nèka syaqa'iqur rijal, tarètan kandhungnga orèng lakè'. Berarti setara, padâ. Èngghi lakar bâdâ hal-hal sè orèng lakè' lebbi unggul dhâri orèng binè' akadhi ghellâ' è dhâlem masalah dhâddhi nabbhi, utusan, kabbhi lakè' adâ' nabbhi binè', ngimami Jum'at, akhutbah, nellak. Katantowan-katantowan memang sabâgiyân orèng lakè' lebbi unggul dhâri orèng binè'. Tapè ta' kabbhi orèng binè' pas bâdâ è bâbâna orèng lakè'. Mèlana syaqa'iqur rijal, tarètan kandhungnga orèng lakè', ka'dinto secara garis besar orèng binè' padâ bi' orèng lakè'. Para rabu sè padâ molja, mèlana jhâ' endâ' kala, mèlana urusan èlmo, misal. Orèng lakè' pènter, orèng binè' jhughân kodhu pènter. Orèng lakè' èpasakola, èpamondhuk, èpakuliyah, orèng binè' jhughân jhâ' endâ' kala è dhâlem bab ajhâr, è dhâlem bab ngajhi. Orèng binè' ta' endâ' kala, ta' nèng endâ' kala dhâri orèng lakè'. Oladhi, ponapa sè èatorraghi para sahabat-sahabat binè' dâ' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? "Ya Rasulullah, dhahabar rijal bihaditsik." Oladhin, ya Rasulullah, para sahabat-sahabat sè kè'-lakè', Anas bin Malik, Abu Hurairah, ka'dinto la ampon bânnya' ngafallaghi hadis èlmo dhâri ajunan. Kadhi ponapa dhân kaulâ para sahabat nè'-binè'an ta' aghâdhuwân bâkto onto' ajhâr bân ngafallaghi hadis dhâri ajunan, ya Rasulullah? "Faj'al lana min nafsika yauman na'tika tu'allimuna mimma 'allamakallah." Ya Rasulullah, "Faj'al lana min nafsika yauman." Ngèrèng parèngè abdhina para sahabat-sahabat binè' sèttong arè saos. Sèttong arè na'tika. Sè ka'dimma sèttong arè ghellâ' èghâbây jadwal ajunan molang ngajhârin dâ' dhân kaulâ para sahabat-sahabat nè'-binè'an. Nèka terro ajhârâ, terro pènterra jhughân è dhâlem urusan èlmo, para sahabat Nabbhi dhimèn sè nè'-binè'an ta' endâ' kala dâ' ka para sahabat sè kè'-lakè'an. Nyo'on jadwal dâ' Kanjeng Nabi Muhammad saarè onto' Kanjeng Nabi molang èlmo dâ' ka para sahabat-sahabat sè nè'-binè'an. Ta' endâ' kala è dhâlem urusan èlmo bân pangataowan. Mèlana Kanjeng Nabi adhâbu, "Oh iyâ, mon dâ' dhiyâ, ijtami'na fi yaumi kadza wa kadza, wa fi yaumi kadza wa kadza, fi maudhi'i kadza wa kadza, wa fi yaumi kadza wa kadza." Iyâ, akompol dhâggi' è dhissa, bâkto rèya, bâkto rèya, dhâggi' engko' ngajhâr bâ'na kabbhi. Mèlana oladhin sahabat Aisyah, Sayyidatina Aisyah, saponapa riwayat bân hadis sè èhafallaghi, bahkan èdhâbuwâ makatsirir riwayah, bânnya' èbuwân sampè' 5.000 hadis èhafal dhâri Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Memang orèng binè' secara keseluruhan naqisatu aqlin wa din. Secara akal, ka'dinto orèng binè' bânnya' loppana. Mèlana mon sèttong orèng binè' dhâddhi saksè ta' ollè, kodhu duwâ', karna loppa'an orèng binè'. Secara akal, orèng binè' kala bi' orèng lakè' secara keseluruhan. Tapè ta' menutup kemungkinan bâdâ individu-individu binè' sè jauh lebih unggul dâri orèng lakè'. Oladhin Sayyidah Aisyah, Siti Asiah, Sayyidatuna Maryam, nèka empa' orèng binè' sè palèng utama saalam dhunnya. Mèlana orèng binè' jhâ' endâ' kala è dâlem urusan sè aghâma ta' aparèng kautamaan bân kaunggulan è attassa orèng binè'. Urusan ibadah jhâ' endâ' kala. Misalla neng pasa'an, pasa'an orèng binè' ka'dinto ta' bisa apasa. Oh, polana sè uzur ta' bisa apasa, pas ta' ibadah, ta' adzikkèr dâ' ka ajunan Allah. Tettep ibadah, adzikkèr, kan sè ta' bisa apasa, adzikkèr kan ollè. Ibadah sè laèn kan ollè. Mèlana jhâ' endâ' kala. Mon pèrèi bhâjângnga, pèrèi pasana, jhâ' papèrèi dzikkèrra dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artèna ibadana jhâ' papèrèi. Mèlana dhâbuna Ibnu Athaillah As-Sakandar, "Tanawwu'ul ibadat li tanawwu'il waridat." Ibadah ka'dinto èpanabârna, bâdâ ibadah dzikkèr, bâdâ ngajhi, bâdâ tahajjud, bâdâ shalat, bânnya' ibadah, li tanawwu'il waridat, polana bânnya' kaagungan, barokah, cahaya, sonar sè ètoronnaghi sareng ajunan Allah dâri ibadah sè acem-macem sè èlakonè bi' dhân kaulâ sareng ajunan. Mèlana mon bhusen neng sèttong ibadah, apinda dâ' ka ibadah sè laèn. Bhusen neng bâcaan Qur'an, apinda dâ' ka adzikkèr dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhâ' sampè' pakosong odi'na bân bâktona dhân kaulâ sareng ajunan dâri ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karna bâtekka manossa nèka bhusennan. Mèlana èpacem-macem ibadah, ma'lè mon bhusen neng ibadah sèttong, apinda dâ' ka ibadah sè laèn. Nèka urusan èlmo, jhâ' endâ' kala bi' orèng lakè'. Nah, èdhâbuwâghi Sayyidah Aisyah, nèka ra'yur rajulah. Mon è dâlem èlmona, è dâlem aberri' pendapat, maka pendapatta lakè'. Èlmona apadhi orèng lakè', ra'yur rajulah. Pendapatta bân èlmona apadhi orèng lakè', menyamai para sahabat-sahabat sè lakè', bahkan mengungguli para sahabat-sahabat sè lakè'. Ra'yur rajulah. Padâ. Tapè mon urusan ca'-ngoca', urusan angghuyan, urusan penampilan, jhâ' dhâ-nèndhâ orèng lakè'. Mon èlmona toro' orèng lakè', ibadana toro' orèng lakè' sareng orèng binè'. Tapè mon angghuyan jhâ' toro'. Carana ca'-ngoca' jhâ' toro'. Orèng lakè' jhughân jhâ' noro', jhâ' dhâ-nèndhâ, jhâ' nyaropanè orèng binè' è dâlem sowarana, è dâlem dhâ-kandhâna. Mon rèng binè' sowarana alos, lemmes. Orèng lakè' rajâ sowarana. Sè lakè' pas mes-malemmes, nè'-makènè' sowarana, sè binè' jâ-marajâ. Otabâ sè lakè' ngangghuy sottra, ngangghuy emmas sè biyasa èangghuy orèng binè', nè'-mabinè', sè binè' kè'-malakè', asarongan, akocca'an, aobu' pandâ'. Nèka dhâbuna Allah, dhâbuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "La'anallahu al-mutasyabbihati minan nisa'i birrijal, wal mutasyabbihina minar rijali bin nisa'." Allah alaknat dâ' ka orèng binè' sè nyaropanè orèng lakè', bân sabhâligghâ orèng lakè' sè nyaropanè orèng binè', artèna è dâlem dhâbuwân, cara adhâbu, bân angghuyan sarta pakayan. Salaèn ka'dinto, jhâ' pakala bân tèndhâ orèng lakè' è dâlem ibadana, è dâlem ajhârra, è dâlem èlmona, è dâlem ngajhina. Mèlana akaluwarga bânnè alangan orèng binè' onto' ajhâr èlmona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ajhâr dâ' sè lakè'. Ajhâr dâ' ka sè lakè' kadhi ponapa carana ibâdâ dâ' ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketika ngaollè èlmo dâri sè lakè', maka èlmo ghellâ' bisa èkajhârraghi dâ' na' potona, dâ' ta-pottrana. Saèngghâ kalabân ibadah, kalowargana dhâddhi kalowarga sè barokah. Amin, ya rabbal alamin. Para rabu sè padâ molja, kèran ghân ka'dinto sè bisa èatorraghi abdhina, korang lebbi nyo'on sapora. Hadanallahu wa iyyakum. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.